In 2004, irregularities of the seasons caused rains to delay. The wait was far too long for the young rice saplings. At the time, Plian Padawan, a farmer from Sahatat sub-district, was among those who were forced to leave their hometowns to find better solutions elsewhere. ตอนปี 47 เนี่ยผมเดินทางเข้ากรุงเทพทิ้งบ้านเลยไปขับแท็กซี่ที่กรุงเทพเลย At that moment, Plian was a lost soul in a big city. He saw no hope of returning home. Neither did several other families of farmers in Sahatat, Keung Nai district, Ubon Ratchathani province, who struggled to make a livelihood elsewhere, as they could no longer count on the weathers and the lands. The loss of income, the poverty they had to face, raised some questions among the farmers. และทีนี้ชาวบ้านมาดูคลองเสร็จเนี่ยจะทำยังไงจะมีน้ำชาวบ้านเขาก็เกิดว่าแล้วเราจะทำยังไงจะได้มีนาทำอย่างกับคนอื่นเขาและเห็นที่อื่นเขามีข้าวเขียวทั้งหน้าฝนและหน้าแล้งอย่างนี้เราไม่มีโอกาสเราไม่มีหนทางหรือยังไงเขาก็เลยเข้าไปหาผู้นำชุมชน Water, as they all know, is the easy solution. But the next question is, how can they get the right amount of water? Not too much that it destroys the in-season rice, and not too little that they can't afford to grow off-season paddies. แต่ก่อนนี้ชาวบ้านของเรามันค่อนข้างจะลำบากน้ำไม่มีเวลาแล้งก็แล้งสุดเวลาท่วมก็ท่วมสุด The strategy of managing the water for this small group of farmers started to take shape based on the questions posed on that day. And instead of figuring out a way to grow in-season rice, these farmers saw and chose another path. เราจะไปสู้กับธรรมชาติไม่สู้ไม่ได้หรอกประมาณนี้นะมันต้องเป็นไปตามวิถีของมันคำตอบก็คือว่าเราสู้กับภัยธรรมชาติสู้ไม่ได้แต่เราตัวเองจะต้องปรับตัวเองเข้ากับธรรมชาติให้ได้ Off-season rice became the new hope. From then, the question was, where could they get water in such dry seasons? At that moment, the villagers would stare at the dried, neglected, unused canals, wondering if they may just be the solution. ชาวบ้านเขาก็ได้เห็นคลองคำว่าเห็นคลองนี่คือคลองถ้าสร้างเสร็จมันมีแต่ป่าดงพงไผ่มันรกตามคลองนี่รกกันไปหมดและชาวบ้านก็มานั่งดูคลองว่าไอ้คลองนี่สร้างขึ้นมาแล้วจะทำยังไงที่จะมีน้ำ At that same time, irrigation officers were requested to help the people of Sahatat fix the problem. คือแรกๆนี่คลองสถานีสูบน้ำP4เราเนี่ยเป็นของกรมพลังงานนะกรมพ.เดิมก็ได้ถ่ายโอนมาให้ชลประทานดูแลซึ่งช่วงที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยชาวบ้านเขาไม่รู้จะใช้ประโยชน์มันยังไงก็ได้ปล่อยทิ้งร้างไปก็ประมาณปี47ที่มันเกิดฝนทิ้งช่วงเขาก็เลยได้รวมตัวกันมาขอความช่วยเหลือจากชลประทานในการที่จะสูบน้ำเข้าพื้นที่ After all the exertion in dredging the canals, repairing the station, and pumping the water into the paddy fields during a dry season for the first time, the villagers saw a rise in production and gradually became certain that irrigation was the solution to this problem. พอหลังจากปี47ไปเนี่ยผมเองก็ได้ยินข่าวว่าทางกรมชลประทานเนี่ยได้ทำกิจกรรมร่วมกับชาวบ้านที่บ้านเกิดผมเนี่ยสาธาตุเนี่ยว่าน้ำในคลองมีแล้วเขาสามารถทำนาฤดูแล้งได้ผมสละแท็กซี่ที่กรุงเทพกลับบ้านเกิดครับ Many found a way home.
Many grabbed the sickle with hope once again. The next step for these farmers was the establishment of Pumping Station Number 4 Integrated Water User Group toward the end of 2004. Phai That Noi was used to store and irrigate water, while the pumping station was a major force in distributing water to the farmers. At the same time, agreements and regulations were set up to manage both the people and the water simultaneously. Simple rules of democracy were used. Members of the water user group elected representatives, which represent the community in passing on problems and information between the farmers and the irrigation officers, so that the two sides can cooperate with better understanding. ในอดีตนะครับการส่งน้ำให้พื้นที่การเกษตรเจ้าหน้าที่ชลประทานจะเป็นผู้กำหนดนะครับแต่ปัจจุบันนี้การส่งน้ำให้พื้นที่การเกษตรคณะกรรมการกลุ่มบริหารการใช้น้ำสถานีสูบน้ำที่4นะครับร่วมกับสมาชิกในการเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการบริหารจัดการน้ำร่วมกับเจ้าหน้าที่ชลประทานโดยเริ่มตั้งแต่การประชุมใหญ่สมาชิกกลุ่มนะครับในการกำหนดวางแผนการเพาะปลูกการกำหนดวันทำสัญญาและวันสิ้นสุดการทำสัญญาการกำหนดวันในการที่จะทำกิจกรรมบำรุงรักษาคันคลองและขุดลอกตะกอนก่อนการส่งน้ำการจัดรอบเวรให้แก่สมาชิกในแต่ละสายคลองนะครับตลอดจนการลงพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาข้อขัดแย้งของสมาชิกร่วมกับเจ้าหน้าที่ชลประทานนะครับทำให้การบริหารจัดการน้ำในปัจจุบันนี้เป็นระบบแบบแผนนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นครับที่ยังตามสายที่ประชาสัมพันธ์บอกท่านทำความสะอาดคลองในวันพรุ่งนี้นะครับ As the time, date and place have been set, it's now time for the major canal dredging to prepare for the coming water. Instead of taking the risk to grow rice during the flood-prone season, the farmers turned to other agricultural activities while ploughing on against the drought by growing off-season rice with the support of the irrigation system. The main canal is divided into 9 branch canals, carrying water to the sub-districts of Sahathat, That Noi, Dang Mo, and Sang Tho, and is accompanied by 3 ditches. Systematic and balanced management is required so that all the ditches and canals could optimally nourish the agricultural way of life of the people here. Due to the varying heights of the area geographically, the water user group divided it into upper and lower zones. The upper zone gets the water first, so that the water can seep down to the lower zone without being wasteful. At the same time, there would be no need to store too much water. By careful calculation, those who lived downstream of the Chi River could also get sufficient water, and the group can extend the duration of water receiving days as appropriate. คือน้ำแม่น้ำชีเราตอนนี้มันไม่ได้ไหลมาโดยธรรมชาติเพราะว่าเราต้องใช้ไฟฟ้าสูบขึ้นเพราะพื้นที่ของเรามันสูงเราต้องสูบขึ้นเราต้องใช้เงินเราต้องใช้น้ำอย่างมีคุณค่าและก็ให้ได้ประโยชน์มากที่สุดในเรื่องน้ำ Once they have become confident in the irrigation system, the farmers learn to use the water optimally and are willing to pay for the power used for water pumping. แต่ก่อนเราเก็บเงินค่อนข้างจะยากจ้ะแต่เดี๋ยวนี้เกษตรกรมีรายได้เขามีรายได้ขึ้นเวลาผู้นำชุมชนแต่ละหมู่บ้านไปประกาศเสียงตามสายว่าวันนี้คณะกรรมการจะลงเก็บเงินคือตั้งโต๊ะเก็บเกษตรกรเขาจะมาทุกคนเขาจะไม่ค้างค่าเก็บเงินเพราะว่าเขาก็มีรายได้1ไร่ก็ 1,000 กว่ากิโลต่อไร่เพราะว่าเขามีรายได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นมา Meanwhile, the user group and the volunteers from the irrigation office have to monitor the water supplying operation in order to make sure that over 800 farmers in the 13,400 rye field are truly sufficiently covered. คือการส่งน้ำแต่ละครั้งเนี่ย
เราได้นัดกับคณะกรรมการว่าต้องมีการประชุมทุกวันจันทร์เพื่อนำปัญหาในแต่ละคลองแต่ละสายคลองเนี่ยเอามาคุยกันว่าสายคลองเนี้ยได้น้ำทั่วถึงไหมมีปัญหาการแย่งน้ำกันหรือไม่ถ้าหัวหน้าสายคลองเขาเคลียร์กับสมาชิกได้ก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าเคลียร์ไม่ได้ก็เอาเข้ามาในที่ประชุม The difficulty lies in the practical application of the theory. When giving advice to the villagers, the officials have to work with patience and wait for time to eventually turn conflicts into understanding. ถ้าเป็นความขัดแย้งระหว่างคน2 คน 3 คนเนี่ยเราก็จะเชิญเขาเข้ามาคุยมาชี้แจงคือมาสร้างความเข้าใจในการรับน้ำเขาก็จะเข้าใจแต่ถ้าเป็นกลุ่มใหญ่เนี่ยเราก็จะนัดเขาที่สายคลองเลยแล้วเราก็จะลงไปไกล่เกลี่ยปัญหาร่วมกับคณะกรรมการกลุ่ม In the past, the people here may have been doubtful as to how these small ditches and canals could supply water to a large area. But today, the systematic management mechanism has provided solid proofs. The time of harvest coming around today may mean the ability to provide tuition for their children, medical fees for their grandparents, or new seeds for the next season. If success is measured in numbers, these farmers would be proud to earn more money for their family. Meanwhile, the number of people leaving home to seek jobs elsewhere has also significantly decreased. ยกตัวอย่างเมื่อก่อนคนหนุ่มๆสาวๆจะไปทำงานที่กรุงเทพแต่ณปัจจุบันพอถึงฤดูวันปีใหม่คนหนุ่มคนสาวจะขึ้นมาช่วยพ่อช่วยแม่ทำนาแต่ก่อนคือลูกเล็กๆก็อยู่กับพ่อกับแม่ตายายแก่ๆก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพ่อแม่ก็ไปทำงานที่อื่นแต่พอเขาได้ผลผลิตจากนาปังจากพื้นที่นาที่น้ำไม่ท่วมอย่างปีนี้หรือไม่ก็คลองส่งน้ำที่ทั่วถึงเขาก็อยู่บ้านกับพ่อกับแม่กับลูกกับหลาน If success is measured by what one sees, they would also be proud to tell others that the integrated water user group is not only bigger and stronger, but also brings back the image of family warmth and the traditionally homely generosity to this small community once more. ไม่อยากให้ชาวบ้านไปขายแรงงานในกรุงเทพให้ลูกหลานของเราให้เขามีอยู่มีกินอย่าไปขายแรงงานอย่าไปเป็นขี้ข้าคนอื่นเราเลยทรัพยากรของบ้านเรามากมาย The villagers have also come to comprehend the true meaning of unity, just by altering their principle from every man for himself to cooperation and teamwork to cope with nature. By having the irrigation department personnel, the integrated water user group, the district farmers council, and the members of the water user group as the 4 main forces working strongly together. The success led the integrated water user group of pumping station number 4, Phai That Noi, to receive the Outstanding Water User Institute for Irrigation Award, which was bestowed upon them by His Royal Highness Crown Prince Mahawachiralongkorn at the Royal Pavilion in Sanam Long Ceremonial Ground during the Royal Ploughing Ceremony on the 9th of May 2012. The group was overjoyed and immensely grateful in the honour, which is a testament of the efficiency of its administration and irrigation management. Their success has turned the northeast drought in the memories of its people into the breadbasket that feeds the population nationwide. ผมก็ภูมิใจ เป็นผู้รับจ้างไถนา ที่มองเห็นน้ำแต่สมัยก่อนผมคอยน้ำแต่สมัยนี้ไม่ต้องคอยแล้วครับเพราะมีน้ำแล้ว This is proof which illustrates that supporting one another on the foundation of systematic irrigation that blends in seamlessly with the area's agricultural and environmental characteristics is the solution to all problems, from the lack of water to the fight against poverty. ความคาดหวังในอนาคตก็คือคาดหวังว่ากลุ่มผู้ใช้น้ำสถานี
สูบน้ำที่4นะครับสามารถที่จะดำเนินกิจกรรมต่างๆนะครับไปได้ด้วยตนเองอย่างเข้มแข็งแรงและยั่งยืนนะครับนำมาซึ่งความอยู่ดีกินดีนะครับสร้างรายได้ที่มั่นคงให้แก่สมาชิกตลอดไป Those small, courageous steps towards self-sufficiency has turned the agricultural way of life into the driving force that will propel the nation towards prosperity through self-reliance.